3 азы размӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты сарӕзтой зарӕггӕнджыты къорд. Йӕ архайджытӕ сты хӕдахуыр. Бирӕ конкурсы сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Уымӕй уӕлдай ма сӕм ис социалон проект. Йӕ рацарӕзтӕн рамбылдтой грант. Се нтыстӕн ӕвдисӕн уыдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Вокалон къорды разамонӕг лӕмбынӕгӕй алкӕмӕн дӕр амоны. Къорды архайджытӕй бирӕтӕм музыкалон ахуырад уӕвгӕ дӕр нӕй. Разамонӕджы амынддзинӕдтӕм алчидӕр къӕрцхъусӕй йӕ цӕст дары. Ацы фӕсивӕдӕн алы репетици дӕр бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы. Тынг ӕм фӕбӕллынц. Ӕмӕ кӕд ацы къордмӕ алчи алыхуызон фӕндӕгтыл цыд, уӕддӕр сӕ иумӕйаг хъуыддагыл иузӕрдион сты. Хӕххон металлургон институты зарӕггӕнджытӕ фыццаг хатт ӕрбамбырд сты 3 азы размӕ. Хӕдахуыр артистты къорд саразыны хъуыды разынд Куыдзиаты Иринӕмӕ. Уӕдмӕ студенткӕ уыд. Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг рӕстӕг бирӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ, афтӕ сӕ архайджыты нымӕц дӕр фылдӕр кодта. Ныртӕккӕ сфӕлдыстадон къорды архайынц ӕппӕт факультетты минӕвӕрттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иумӕ кусгӕйӕ, иу бинонты хуызӕн баисты. Нӕ хорз цавӕртӕ азы ӕмӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ тынг баиу стӕм кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ алыхатт дӕр нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм хорзӕй. Институты дӕр ӕмӕ нӕуи горӕты дӕр кӕрӕдзи арӕх фенӕм. Ӕз дӕр ацы къорды дӕн, мӕнӕ фыццаг хатт ацы аз ӕрбацыдтӕн ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ирӕн дӕн бузныг, кӕй мӕ ӕрбакодта, уымӕн ӕмӕ тынг уарзын зарын. Фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц региона Фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц регионалон конкурсты. Арӕх сӕ хонынц алыхуызон концерттӕм. Хӕрзӕрӕджы фӕсивӕды хъуыддӕгты федералон агентады грант рамбылдтой. Уыцы хца бахардз кӕндзысты сӕ социалон проект «Музыка прошлого в звуках настоящего», зӕгъгӕ, ууыл. Фидӕнмӕ сӕм бирӕ нысӕнттӕ ис. Фӕнды сӕ ирон фольклоры хӕзнатӕ бахъахъхъӕныныл архайын. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы культурон хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон фидӕны фӕлтӕртӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Это актуально, это очень актуально. Я считаю, что на данный Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг нӕ республикӕйӕн ахсджиаг у. Хотим сделать Фӕнды нӕ комплексное ирон музыкальное музыкӕйы развитие удварныл кусын. осетинского Хуымӕтӕджы фольклора, не чтобы это сфӕнд кодтон вошло фӕсивӕдон в, къорд скажем, саразын. какой-то Фӕнды бренд нӕ, цӕмӕй нӕ зарджытӕм молодежи хъусгӕйӕ заинтересовали, чтобы фӕсивӕд она разӕнгард вдохновилась кӕной, нами. цӕмӕй раст Неспроста я фӕндагыл собрала именно слӕууой. молодежный коллектив. Это авангард. Фӕсивӕдон къорды разамонӕг Куыдзиаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕнмӕ сӕ размӕ бирӕ хӕстӕ ӕвӕрынц, ног бӕрзӕндтӕ ӕмӕ ног уӕлахизтӕм тырнынц. Хъуысаты Мӕдинӕ, Хуӕздзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.